dobry. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Pan Piotr Fikus, wicestarosta powiatu kartuskiego. Witam serdecznie, panie redaktorze. Panie Piotrze, likwidacja Centrum Inicjatyw Edukacyjnych to była konieczność? Tak, powiem, że to była konieczność, bo jak pan wie, panie redaktorze, nasze Centrum Inicjatyw Edukacyjnych jest jeszcze, ale w trakcie likwidacji. Jest to jedyna taka placówka w Polsce. Żadnego powiatu nie stać na to, żeby utrzymywać taką placówkę. Tak jak pan na pewno już się zorientował, powiat płaci na to z budżetu, na działalność tej placówki ponad 900 tysięcy złotych. Mamy do wykonania dużo zadań. Przed nami stoi budowa sali gimnastycznej w Przodkowie. Wczoraj właśnie ogłosiliśmy przetarg na stan surowy zamknięty. Mamy budowę dróg i czeka nas rozbudowa szpitala o blok operacyjny. A więc mamy tych zadań do zrealizowania w tej kadencji bardzo dużo i potrzebne są środki. A Centrum Inicjatyw Edukacyjnych jest to instytucja, która wykonuje w swoim zakresie zadania, które mogą wykonywać inne działające czy instytucje w powiecie kartuskim, czy nasze wydziały. Tak? I jeżeli chodzi na przykład o Kartuskie Centrum Kultury, my dotujemy to centrum w kwocie 420 tysięcy w roku bieżącym, które to centrum wykonuje właśnie takie zadania związane właśnie z zajęciami pozalekcyjnymi dla naszych uczniów. Bo może wspomnę właśnie o bardzo ważnej takiej też sprawie, bo Centrum Inicjatyw Edukacyjnych to jest instytucja, która składa się z 3 takich oddziałów. Tak? Jest to ośrodek doskonalenia nauczycieli, ośrodek zajęć pozalekcyjnych i biblioteka pedagogiczna. A więc te zadania z tych 3 wydziałów tego centrum będą realizowane po likwidacji Centrum Inicjatyw Edukacyjnych, będą realizowane właśnie w Centrum Kultury w Kartuzach, będą realizowane przez nasz Wydział Kultury, przez nasz Wydział Oświaty, tak, a więc przez nasze szkoły, które też chcą realizować pewne zadania. Jeżeli chodzi o bibliotekę pedagogiczną, no to jesteśmy tutaj, pan starosta Bogdan Łapa jest po rozmowie z burmistrzem Kartuz, panem Grzegorzem Gołońskim i biblioteka zostanie przeniesiona do biblioteki publicznej, która się mieści w centrum Kartuz. Tak? A więc będzie to też takie udogodnienie dla mieszkańców powiatu kartuskiego, dla mieszkańców Kartuz, że będą mieli bliżej na przykład do biblioteki, żeby podejść sobie do czytelni, wypożyczyć książkę, poczytać sobie, a nie będą musieli udawać się do naszego lokalu, który jest na przedmieścia Kartuz. Niedawno została także zlikwidowana bardzo ważna, tak mi się wydaje, bardzo prestiżowa rzecz, czyli nie będzie już nagród Perła Kaszub. Będzie natomiast coś nowego i w innym terminie. To jest akurat, muszę zdementować tę informację, Perła Kaszub będzie, tak? Tak jak pan starosta Bogdan Łapa zdecydował, będzie nagroda starosty, będzie to Perła Kaszub, tylko że tak jak pan mówi, będzie ona w innym terminie, tak? Planujemy wręczenie Perły Kaszub na dniach powiatu kartuskiego. Te dni powiatu kartuskiego planowane są już praktycznie zatwierdzone w miesiącu lipcu, 14, 15, 16 lipiec, a więc w tych dniach odbędą się dni powiatu kartuskiego i na tych dniach zostanie wręczona Perła Kaszub, tak? A więc pan starosta Bogdan Łapa będzie tą nagrodę starosty wręczał, a więc ona nie zanika, tylko zmieniamy termin, tak? Zmieniamy termin i formułę, a więc pan starosta chce, żeby nagroda została wręczona przy uroczystościach naszych powiatowych, żeby nie było to tak, jak było dotychczas na imprezie zamkniętej, tak? A więc była to impreza tylko dla zaproszonych gości, tylko dla zdobywców tych nagród, tak? A więc firmy prywatne, instytucje, osoby prywatne i nikt więcej, tak? Na dniach powiatu kartuskiego będzie możliwość zaprezentowania tej nagrody przed szerszym gronem mieszkańców, którzy przybędą na te dni powiatu, no bo będą chcieli brać udział w takich uroczystościach. Jest to w miesiącu lipcu, a więc latem.
na pewno pogoda dopisze, a nie jak było teraz na przykład w lutym. Tak? W lutym, wiadomo, zawsze było to w Centrum Kultury w Kartuzach, no i pomieszczenie małe, tak? I tak jak wspomniałem wcześniej, dla wybranych osób, tak? Które zostały na tą uroczystość zaproszone. A to nie jest trochę tak, że nagroda lekko straci na jakimś pewnym klimacie, aranżacji, na pewnym prestiżu? Moim zdaniem nie, bo nagroda Perła Kaszub, powiem tak, że powinna być wręczana przy większej liczbie mieszkańców powiatu, żeby mieszkańcy powiatu kartuskiego zobaczyli, że jest coś takiego, tak? Bo być może przy poprzednich edycjach taka duża liczba mieszkańców nie dowiedziała się o takiej nagrodzie, tak? Jedynie z mediów, a więc z prasy, z internetu, a teraz będzie możliwość zaprezentowania się na szerszym gronie, tak? A więc przy większej liczbie mieszkańców powiatu kartuskiego. To nie jedyne zmiany, jeśli chodzi o powiat kartuski, bo nowa formuła czeka także między innymi Festiwal Ludzie dla Ludzi. Czeka nas nowa data, osobne wydarzenie. Tak, również tutaj, jeżeli chodzi o festiwal dla ludzi, też pan starosta wspólnie z zarządem zdecydował, że chcemy, żeby ten festiwal dla ludzi był dla ludzi, tak? I chcemy, żeby ten festiwal był organizowany po pierwsze, przez organizacje pozarządowe, tak? I przez warsztaty terapii zajęciowych, a więc przez te stowarzyszenia, przez te instytucje, które potrzebują takich działań, tak? Nie chcemy, żeby było tak, że powiat organizuje jakieś tam imprezy plenerowe i zaprasza pojedyncze stowarzyszenia, pojedyncze organizacje na takie festyny, na takie imprezy. Chcemy, żeby był to tylko festiwal zorganizowany przez organizacje i warsztaty terapii zajęciowej i dla tych uczestników. Dodatkowo na spotkaniu z Radą Organizacji Pozarządowych ustaliliśmy termin 7 września, jest to sobota, a więc będzie to też na pewno pogoda, bo we wrześniu mamy pogodę, a więc jest to okres odpowiedni. Po drugie, no, chcemy też zmobilizować stowarzyszenia i warsztaty terapii zajęciowej do działań, tak? My zostawiamy jakby im wolną rękę, tak? My będziemy wspierać finansowo, tak? Te organizacje, ale chcemy, żeby organizacje same zaplanowały sobie, żeby stworzyły program, tak? Żeby zaprosiły ewentualnie do organizacji tego festiwalu dla ludzi organizacje. I jestem po rozmowie telefonicznej z panem przewodniczącym Rady Organizacji Pozarządowych, bo ustaliliśmy na spotkaniu styczniowym, że do końca lutego będzie przedstawiony jakiś program. Jednak ze względu na natłok prac, obowiązków pana przewodniczącego umówiliśmy się, że w miesiącu marcu, do końca marca będzie przedstawiony taki pierwszy zarys programu tego festiwalu dla ludzi. No i też chcemy, żeby na tym festiwalu dla ludzi była wręczana perła dla ludzi. I też wiemy, że odbędzie się niezwykle ważne i duże wydarzenie we wrześniu w Kartuzach. Tak, mają się we wrześniu odbyć w Kartuzach dożynki, tak? 22 września zaplanowane są dożynki wojewódzkie i powiatowe razem. To chyba niezwykle wielkie wydarzenie dla powiatu. Na pewno będzie to wyzwanie dla powiatu, tak? I duże wydarzenie. I też wracając do tych moich poprzednich wypowiedzi, chcemy, żeby była impreza plenerowa duża, tak? Rangi już teraz wojewódzkiej, w tym roku będzie, tak? Rangi wojewódzkiej, po to, żeby zaprosić jak najwięcej mieszkańców z całego województwa, tak? Praktycznie do Kartuz, żeby wypromować nasz powiat, tak? Nasze miasto Kartuzy, żeby ci wszyscy mieszkańcy z województwa, przyjezdni z innych województw, żeby zobaczyli właśnie, jak my tutaj w naszych Kartuzach rządzimy, mieszkamy, tak? Jakie są zmiany, no bo jednak dożynki wojewódzkie i powiatowe razem to też jest pewna zmiana, tak? Przy organizacji,
ale spowoduje to, że nie będzie to się rozbijało, że wojewódzkie są w innej miejscowości w tym samym terminie, powiatowe nasze są w Kartuzach, załóżmy tak, i w tym samym terminie i wtedy jest podział. Mieszkańcy jadą, niektórzy jadą na wojewódzkie, niektórzy jadą na powiatowe, a tak zapraszamy wszystkich mieszkańców do Kartuz, do stolicy Kaszub. Właśnie planowane jest wszystko w Kartuzach. Tak. Pomieścimy wszystkich? Tak. Ja myślę, że nie będzie problemu tutaj z logistyką, żeby ewentualnie pomieścić. Tutaj na pewno zostaną wyznaczone parkingi, tak? A więc miejsca głównie do zaparkowania, bo wiemy, że bardzo dużo mieszkańców przyjedzie swoimi pojazdami. No właśnie pytam w tym kontekście, że Kartuzy mają odwieczny problem z miejscami parkingowymi. Teraz w momencie dożynek wojewódzkich możemy mieć ten problem jeszcze większy. No powiem panu tak, panie redaktorze, że zrobimy wszystko, żeby tego problemu nie było, tak? A więc zapewnimy miejsca parkingowe dla mieszkańców województwa, dla mieszkańców przyległych województw, którzy przyjadą na nasze dożynki wojewódzkie i powiatowe. Chciałem też zapytać o obrady radnych, a mianowicie o to, że ta kadencja rozpoczęła się od sesji w Kartuzach, zresztą zapowiadanym przeniesieniu do Urzędu Miasta z racji warunków. Nagle sesja została przeniesiona do Kobysewa. Czym to jest spowodowane? Dlaczego nie Kartuzy? Powiem tak, że powiat kartuski nigdy nie miał swojej sali narad, tak? Radni w związku z nową ustawą, która weszła, mają obowiązek głosowania, tak? Przez odpowiedni sprzęt informatyczny. Rady muszą być nagrywane, tak? Muszą być publikowane na bieżąco, tak? A więc wszystko jest rejestrowane. Wiąże to się z tym, że nie możemy sobie pozwolić na korzystanie z czyichś sal, tak? Wcześniej korzystaliśmy z sali w Państwowej Straży Pożarnej w Kartuzach przez wiele lat, ale w związku z tym, że ten sprzęt musi być zainstalowany przed każdą sesją, każdy radny musi mieć możliwość swobodnego głosowania, zabierania głosu ze sprzętu informatycznego, nagłaśniającego i nie było takiej możliwości w Kartuzach w Państwowej Straży Pożarnej. No bo możemy to robić przez każdą sesję, rozkładać, później musimy składać, no bo wiadomo, straż też z tej sali korzysta. Jeżeli chodzi o sesję w Urzędzie Miasta w Kartuzach, tak, odbyła się pierwsza sesja w Kartuzach. Jak pan sobie zdaje sprawę, Kartuzy mają 21 radnych. W Radzie Powiatu jest 25 radnych, a więc jest potrzebnych więcej tych stanowisk do głosowania, tak, do zabierania głosu, a więc potrzebna jest więcej miejsca, tak. Na sesję też przyjeżdżają nasi urzędnicy, a więc dyrektorzy wydziałów. Jak są tematy związane z danym wydziałem, przyjeżdżają goście, bo sesja jest zawsze otwarta dla mieszkańców powiatu kartuskiego, a więc potrzebne jest to zaplecze też, tak? A więc na sali w Urzędzie Miasta w Kartuzach nie ma tego, tak? Po drugie, parking. Tak jak pan powiedział wcześniej, panie redaktorze, jest to problem, tak? I radny przyjeżdżając na sesję chce gdzieś zaparkować, tak? No bo wiadomo, też przyjedzie swoim pojazdem i chce zaparkować. W Kartuzach jest to utrudnienie dla petentów, którzy przyjeżdżają do Urzędu Miasta do Kartuz, nie mówiąc już o 25 radnych, którzy się zjadą na daną godzinę w danym dniu. Wybudowaliśmy nowy dom pomocy społecznej w Kobysewie. Jest to dom powiatu kartuskiego, tak? Mamy tam piękne sale. Nie wiem, czy pan tam już był. Był pan, także pan widział. Mamy piękne sale. Jedną mniejszą, jedną większą. Tą większą możemy podzielić na pół, a więc nawet 3 sale są w tym budynku, który można zagospodarować. I pan starosta z zarządem zdecydowaliśmy, że zagospodarujemy jedną salę, naszą salę. Tak? Jest to sala powiatu kartuskiego, gdzie mamy odpowiednie wyposażenie, mamy sprzęt, mamy parkingi, tak, a więc bez problemu każdy może zaparkować. Tak jak wspomniałem wcześniej, każdy radny jest zmotoryzowany, tak, bo porusza się pojazdem, a więc czy przyjedzie do Kartuz, gdzie są problemy z zaparkowaniem, czy pojedzie do Kobysewa,
parę kilometrów dalej, gdzie swobodnie może zaparkować. Uważam, że lepszym miejscem jest Kobysewo. Tak? Jest to nasz obiekt, nie jesteśmy od nikogo uzależnieni. Zwołujemy sesję, kiedy przewodniczący wyrazi taką chęć. Nie ma żadnych jakichś takich uzależnień od Straży Pożarnej, czy ewentualnie od burmistrza Kartus. Pytam w tym kontekście, że trochę zaskakujące jest to, że stolica powiatu kartuskiego nie ma miejsca na obrady radnych. No, powiem tak, że ta sala w Kobysewie nie jest salą docelowo, z której będziemy korzystać, tak? Na pewno pan redaktor wie, że planowane jest przejęcie budynku sądu, tak? Przez starostwo powiatowe. I jeżeli dojdzie do tego, tak? Jeżeli wojewoda przekaże nam ten budynek, to wrócimy z obradami Rady Sesji Powiatu Kartuskiego do Kartus, bo jest tutaj w budynku sądu sala, a jak nie, to taką salę przygotujemy i będziemy w Kartuzach, tak? A więc to nie jest tak, że na stałe jakby jesteśmy w Kobysewie, jeżeli chodzi o obrady Rady Powiatu Kartuskiego. Nie, to po prostu na dzień dzisiejszy była taka potrzeba. Czy to potrwa rok, czy to potrwa 1,5 roku, nie wiem, tak? Bo też trzeba ten budynek po sądzie zaadoptować. Ale w planach jest powrót do Kartus, a więc nie jest to tak, że przenieśliśmy na stałe obrady Rady Powiatu do Kobysewa. Dziękuję najmocniej za rozmowę. Moim Państwa gościem był Pan Piotr Fikus, wicestarosta powiatu kartuskiego. Dziękuję bardzo, miłego dnia życzę, do widzenia.